Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh sometimes when Paul did a talk, him admit seh him never did a talk like how God did want him fi talk. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below and share this video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time, yuh know, fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to di Corinthian dem, chapter 11, from verse 16 to verse 33. Mi wi seh it again. Mi nuh want none a unu fi think seh mi a fool. But if unu think seh mi a one fool, treat mi like how yuh woulda treat di other fool dem and low mi fi brag and boast likkle. Now, when mi talk dem way yah, mi nah talk how di Lord want mi fi talk. Mi a talk like seh mi a fool. Since nuff people a brag and boast like how di people dem inna di world a boast, mi a go brag and boast too. Unu so wise, unu ever ready fi tek in and listen to di fool dem. Unu put up wid people when dem come and try tek unu and turn unu inna slave. Unu put up wid dem when dem use unu. Unu put up wid dem when dem tek advantage a unu. When dem put unu down and gwaan like dem better than unu. When dem box unu inna unu face, unu put up wid dem. Mi guess mi shoulda shame fi seh dat wi did too weak fi do dem sitten deh to unu. But whatever dem think dem bad enough fi boast bout, mi a go boast bout di same sitten dem too. Mi a talk like one fool yah now. Dem a Hebrew, mi a Hebrew too. Dem a Israelite, mi a Israelite too. Dem a Abraham family, mi a Abraham family too. Dem a Christ Jesus servant. Mi a talk like one real madman now. Mi a more Christ servant than dem. Mi work harder than dem. Mi get lock up inna prison nuff more time than dem. Mi get nuff more beating than dem. And a nuff time mi almost dead. A five time di Jew dem use one whip and lick mi 39 time. Dat a one short a 40. A three time di Roman dem use cane beat mi. One time, some people all stone mi. A three time mi out a sea, and di ship weh mi did deh pon mash up. One a dem time deh, a one whole night and one whole day mi inna di water a float. Nuff time when mi a travel, mi almost dead. River nearly tek mi life. Thief try kill mi. Mi owna people, di Jew dem, and all people weh a nuh Jew try fi kill mi too. Mi nuh safe inna di city. Mi nuh safe inna di desert. Mi deh a sea, mi almost dead. Mi all have people weh gwaan like dem a mi bredda, but a kill dem want fi kill mi. Mi struggle and work hard, hard. Nuff night mi nuh get no sleep. Mi did hungry and want something fi drink, and nuff time never have no food fi eat. Yuh did have time when mi cold and mi nuh have enough clothes fi keep mi warm. A nuff sitten mi nah tell unu bout. But pon top a all a dat, every day mi worry bout all a di church dem. Mi worry so till mi heart heavy. When somebody weak, mi nuh feel weak too? When somebody get trick and go sin, mi nuh vex till mi blood boil? Since mi haffi brag and boast, mi wi brag and boast bout di sitten dem weh show seh wi weak. Di God and Father fi di Lord Jesus Christ know seh mi nah lie. Mek people praise him name fi ever. Inna Damascus, one a King Aretas governor dem send soldier fi guard di city gate so dat dem coulda arrest mi. But dem never ketch mi, cause some people let mi down through one window inna di city wall. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.